الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وارزقني فهم القوي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengan berkah limpahan karunia dari Allah Jalla dan dengan berkat Rasulullah Jalla kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat umur, nikmat sehat, taufik, hidayah serta inayahnya, sehingga kita dapat pulang berjumpa di majlis ilmu yang insyaallah penuh dengan keberkahan ini. Amin ya rabbal alamin. Qala al-musannifu rahimahumullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain. Amin. Sekarang kita memasuki sifat yang ke-17 yang wajib bagi Allah Ta'ala, yaitu jasidian kaunuhu ta'ala hayyan. Artinya Allah Ta'ala yang hidup. Lawannya kaunuhu maitan, artinya ia yang mati. Wajib Allah Ta'ala yang hidup, mustahil ia yang mati. Dalilnya baharu ini alam, itu dalil akal. Adapun dalil naqal di dalam Al-Quran, wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut, dan bertawakallah kalian atas Allah zat yang maha hidup yang tidak akan mati. Jadi sifat yang ke-12 itu adalah kaunuhu ta'ala hayyan, yang artinya Allah yang hidup. Jadi karena Allah Ta'ala SWT bersifat hayat, maka jadilah dia hayyan. Orang bersifat hidup, maka orangnya tadi disebut orang yang hidup. Ini ngarannya sifat maknawiyah. Kan sifat Allah Ta'ala itu dulu terbagi kepada 4. Menyatakan dulu nah. Sifat Allah Ta'ala yang 20 itu kan dibagi ulama kepada 4 macam. Yang pertama itu sifat nafsiyah. Yang kedua itu sifat salbiyah. Yang ketiga itu sifat ma'ani. Yang keempat itu sifat maknawiyah. Ada catatannya sudah mencatat lah. Jadi jasidian sifat nafsiyah itu ada 1, yaitu wujud. Napa garang-garangnya sifat nafsiyah? Sifat nafsiyah itu amun bahasa kitanya sifat yang menunjukkan atas dirinya zat. Jadi sifat itu menunjukkan akan zatnya Allah. Jadi seandainya bertakun siapa na wujud? Wujud dia Allah. Amun Allah itu bersifat wujud, ya orangnya aja kita. Wujud itu ya orangnya. Karena amun Allah Ta'ala kadada bersifat wujud, kadada kisah. Kita tuh kadada kayak mengisahkan orangnya. Jadi ujar imam yang lain itu nangarnya wujud tuh ya ainud zat orangnya. Jadi zat itu kada tapisah lawan wujud begitu. Jadi ada nyambat wujud tuh ya orangnya, adanya bersifat. Jadi bahasa kitanya tuh ama ada orang bertakon siapa gerang jurang nang ada itu Allah. Jadi ujar ulama apa gerang gunanya sifat nafsiyah? Sifat wujud ini apa gunanya? Ini gunanya untuk ujar kita menangkal akan paham ates. Paham ates itu paham lain ates mulai lain lah. Paham mana lain paham ates juga. Ates kira saya membaca buku itu. Ates itu paham orang nang kadada betuhan. Jadi inya ada agama. Agama itu inya menolak akan adanya Tuhan. Ujarnya dunia ini ada dengan sendirinya.
Amun kita kada kayak itu. Ujar kita dunia ini ada diadakan. Siapa yang mengadakan? Yang mengadakan itu artinya Tuhan. Tuhan kalau zat wajibil wujud itu secara akal dulu. Kayak kita tuh melihat kurungan ayam, pasti otomatis ada namulah kurungan ayam. Kita tuh melihat lamari, pasti ada tukang lamarinya. Kita tuh melihat rumah, pasti ada tukang rumahnya. Kada mungkin otak kita menyambat lamari ada seorangan. Kada mungkin ngejar kita menyambat kurungan hayam itu ada seorangan. Karena kurungan hayam dan lamari itu hanya aja adanya. Jadi ujar kita setiap nang hanyar, setiap nang baharu pasti ada nama ulah, pasti ada nama perbaharui. Kayak ini nih bahasanya nih. Tak nih nih, si kopi holon nih. Kopi holon ini di mana anaknya? Jadi udah ribet kopi holon ini mana anaknya di kepala. Lalu ulun anak ke sini. Anak ke sini. Asalnya kopi itu banyak di mana? Di kepala. Lalu ulun anak di sini. Bila ada nang di sini, aslinya ada di sini? Ada? Ada. Berarti bila ada kopiah di sini, pasti pian yakin ada nama anak kopiah di situ. Jadi kopiah ada di sini, pian melihat kopiahnya, tapi yakin pasti ada nama anak kopiah di situ. Kayak pian tuh tiap hari ujar kita, lalu apa nih kita di rumah nih, lalu diunjuki orang apa nih kita ada bergantungan apa nih di lawang apa nih kita wadai. Pasti pian yakin wadai itu aslinya kan ada, lalu ada pasti ada nama unjuki, pasti ada nama unjuki walaupun pian kada tahu orangnya siapa. Ada mungkin pian wadai itu ujian seorangan, kada mungkin wadai itu ada seorangan. Nah, nang maandaki wadai itu ya Allah ngarannya bahasanya enggak. Jadi otak kita ini berpikir bahwasanya alam semesta ini terjadi kada kawas seorangan. Itu otak kita otak yang selamat dulu jarang lagi bahani. Maka yakinkan otak kita dulu asalnya itu bahwasanya yang terjadi di dunia ini itu ada penciptanya. Lalu dibuka Quran, sekalinya nangarnya pencipta itu adalah Allah. Tapi amun orang berpikir hanya otaknya waras, pasti sudah menyambat segala sesuatu di dunia ini terjadi bukan kesendiriannya, pasti ada nama pencipta. Maka hilanglah paham tes. Tuh sifat wujud tujuannya. Yang kedua ada sifat salbiyah. Salbiyah itu bahasa Arab salak tuh menolak dari kita. Jadi sifat salbiyah itu amun bahasa kita sifat salbiyah itu 5 bulan. Wujudnya sudah ada qidam, baqa, mukhalafatu ta'ala lil hawadis, qiyamu ta'ala bi nafsi, wahdaniyah itu nang 5 itu nah. Qidam ada permulaan, baqa ada penghabisan. Wujud qidam baqa mukhalafatu ta'ala lil hawadis, Allah taala kada sama lawan makhluk, qiyamu ta'ala bi nafsi, Allah taala kada bahajat lawan makhluk, wahdaniyah esa Allah taala tu tunggal. Itu jisidin ngarannya sifat salbiyah. Napa sifat salbiyah? Sifat salbiyah itu sifat yang menafikan atau sifat yang menolak akan sesuatu yang kada layak bagi Tuhan. Jadi sifat salbiyah itu menolak sesuatu yang kada layak bagi Tuhan. Ini gunanya ujar ulama untuk menolak paham agama yang sesat. Qidam artinya kada ada pamulaan, berarti amun ada pamulaan lain Tuhan. Baqa kada ada penghabisan, kada ada mati jadi kita. Amun nang mati lain Tuhan. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, Allah taala belayan lawan makhluk. Kemudian bila sama lawan makhluk lain Tuhan. Qiyamu ta'ala bi nafsi, Allah taala berdiri dengan sendirinya, kada bahajat lawan makhluk. Bila bahajat lawan makhluk lain Tuhan. Wahdaniyat esa pada zatnya, esa pada sifatnya, esa pada afalnya. Bila kada esa lain Tuhan. Kita contoh, Tuhan bagian anak. Tuhan bagian Kristen, kita hantam dari Kristen. Dan Isa itu ada kada pamulaannya? Ada kada pamulaannya? Ada kada dilahirkan? Ada lah.
Isa tadi ada permulaan ketika dilahirkan Siti Maryam. Bila ada permulaan berarti lain Tuhan. Karena Tuhan wajib bersifat kita, ya lah. Tak pulang. Isa tadi adanya bahajat ke dalam makhluk. Bahajat dilahirkan namanya. Berarti Isa tadi kadang bersifat qiyamuhu binafsi bahajat lain Tuhan. Isa pulang makan, Isa bisa minum, Isa bisa guring bahajat kada. Berarti lain Tuhan. Iya saya kira lain. Uzair, Maryam lain, Krishna siapa-siapa. Bahajat lain Tuhan. Apalagi soal Tuhan sapi baginya. Sapi soal disumbari mati baginya. Jadi bila kidam ada apa kita wujud baka kada lain Tuhan. Jadi sifat salbiyah ini sifat nang manolak sesuatu nang kada layak begitu Tuhan. Anu ya di sana ada Tuhan ya Tuhan tanpa ya batalinya begitu lain Tuhan. Karena Tuhan kada sama lawan makhluk. Atau Tuhan ini bisa mati. Anu ya di sana lagi beri ada Tuhan ya ngaranya Mirza Ghulam Ahmad dia wah ini pak mati lain Tuhan. Nah, lain itu gunanya sifat salbiyah matan idam baqa mukhalafatu ta'ala lil hawadis ya ta'ala binafsi wahdaniyah. Sekarang matan qudrat iradat sampai sama sampai mutlaq kalam itu namanya sifat ma'ani. Sifat ma'ani itu apa gerang? Sifat ma'ani itu qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nah, apa gerang arti sifat ma'ani itu bahasa kita? Sifat ma'ani yaitu sifat yang menunjukkan atas makna yang lebih atas zat. Orang bersifat qudrat maka timbul hukumnya. Makna yang lebih tinggi hukumnya apa? Ulun nih misalnya ulun nih bersifat qudrat misalnya maka ulun nih ngarannya orang nang kuasa. Ulun jika kita apa nih bersifat ilmu lalu ada hukum anu bahasa mulanya siapa orangnya alim itu kan. Jadi sifat ma'ani ini menyebabkan sifat maknawiyah. Bila Allah Ta'ala bersifat qudrat maka sifat maknawiyah timbul maka jadilah orang yang bersifat qudrat tadi sambatannya hala qaunuhu ta'ala qadiran. Nah itu telah jadi ma'ani lawan maknawiyah ini kita ada kaitannya. Bila orang bersifat qudrat maka lazimlah orang tadi disebut kuasa. Bila orang tadi kita bersifat berkehendak maka disebutlah orang tadi orangnya berkehendak. Apabila orangnya tadi bersifat hidup maka orangnya disebut orang yang hidup. Apabila orang tadi kita bersifat melihat maka jadilah orang tadi orang yang melihat sampai seterusnya. Ini gunanya apa gerang ujar ulama? Gunanya untuk kemuliaan Allah Ta'ala. Sifat kemuliaan itu dari sini asalnya. Qudrat, iradat, ilmu, hayat itu menimbulkan yang lain. Coba biar nama Allah 99. Nas'aluka ya man huwallahu alladhi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim, pengasih penyayang. Pengasih penyayang. Dari mana timbul pengasih penyayang tuh? Dari sifat ma'ani ini timbulnya. Orang untuk pengasih lawan penyayang. Amun kada kuasa kada pengasih orang. Ya lah. Amun orangnya kada kuasa kada pengasih orang. Kayak mengasih orang soalnya kada kuasa. Karena memberi duit tapi kada kuasa. Sifat pengasih penyayang itu timbul pulang dari berkehendak. Orangnya berkehendak. Kita tuh kayak bahana mengasih sayangi orang berkehendak aja kada. Sifat kasih sayang itu timbul dari orangnya nah hidup. Ya lah. Amun orangnya kada hidup kada kaunya ngasih sayangi orang mati. Amun tadi orang mati memberi aku jadi kada kau. Nah, jadi sifat ma'ani ini adalah sifat yang menimbulkan kemuliaan bagi Allah. Jadi sifat itu ada 4. Adapun maknawiyah itu langsung aja lagi langsung aja lagi. Nanti bila orangnya bersifat qudrat maka orangnya adalah orang yang kuasa. Nah yang kita bahas ini adalah sifat maknawiyah lagi kan. Sifat maknawiyah tadi qauluhu ta'ala hayyan. Allah Ta'ala yang
yang hidup. Amun Allah Ta'ala yang hidup, berarti kita nama? Kita adalah yang mati. Aku hidup nanya, pian hidup, tapi pian dihidupakan. Pian tuh hakikatnya mati. Kenapa tidak kira-kiranya mati? Pian la yanfa' wa la yadur. Kada kau memberi manfaat, kada kau memberi mudarat. Kalau enak yang pilih orang, pian dikawakan. Kita itu kada kawa memberi manfaat, kada kawa memberi mudarat. Amun orang kada kawa memberi manfaat, kada kawa memberi mudarat, sama lawan orang mati. Orang mati itu kawa memberi manfaat lah. Pak Haji minta bang duit, mana Pak Haji? Pak Haji tapi ini orang tapi mana? Kada orang pilih sih dia. Jadi amun Allah Ta'ala yang hidup, yakinkan diri kita yang mati. Kita kada kawa memberi manfaat lawan orang, kita kada kawa memberi mudarat lawan orang. Jadi amal kita pas takananya memberi manfaat lawan orang, yakinkan lain kita. Siapa nama memberi manfaat tadi? Allah mengawakan. Makanya kan la yataharraqu dzarratun fil ardi illa biidznillah. Ada bergerak satu zarah pun di dunia ini melainkan dengan izin Allah. Ini Allah apa? Qudrat iradat Allah. Yakinkan diri kita yang mati. Orang mati itu dihina orang ai bagus, melawan lah. Ada. Orang mati itu dipuji orang tarabang lah. Ada. Kan puji orang mati Pak Haji kok pian ini. Kada hitung kada kita lagi dong siden. Atau Pak Haji pian ini mual dibakar ini. Kan melawan lagi. Makanya mutu qabalaan tamu mati diri kamu supaya apa? Parasa diri itu kada ada lagi. Mati akan diri kita, aman diri kita sudah mati nyaman tak? Artinya ada lagi ujar kita apa nih? Bila dipuji orang tarabang, bila dihantar orang sedih, bulik pada rumah, kenapa aja enggak ini wabahnya? Aku tidak bisa bagi orang sedih gini. Berarti merasa diri masih ada merasa diri masih ini. Jadi kan orang mati. Tapi ini perlu latihan lah. Hilangan ada papa itu tanah. Jadi jadi maka Allah Ta'ala lah yang hidup lawannya kaunuhum dan artinya ia yang mati. Siapa yang mati? Kita. Jadi wajib Allah Ta'ala hidup, mustahil ia yang mati. Dalilnya baharu ini alam ini berputar. Jadi kita alam ini ada kejadian segala-galanya. Ini esok ada orang meninggal, esok ada orang penang hidup, esok kita ada bencana alam, esok turun hujan, esok panas gini. Berarti ada nang maatur, ada nang kuasa, ada nang berkah, hendak ada nang alim. Berarti aman alam ini kita masih berputar segalanya, tandanya orangnya hidup. Ya jujur tadi tiap hari kita diunjuki orang kita namanya limping di muka lawang, tiap hari diunjuki orang. Napa di limping kita limping pisang di muka lawang. Jadi kita nang paham ini yakin tuh nama unjuk itu hidup masih. Amu kita sampai mati kan mau karena tiap hari sin matahari. Itu juga diri kita, kawa kita berhinak, kawa kita bergerak. Berarti ada nama atur, berarti ada nama kuasa matur, ada nama kehendak matur kita. Siapa? Allah. Berarti masih hidup. Jadi alam semesta ini masih teratur. Nah, masih siang, masih 12 jam, malam masih 12 jam, turun hujan ada, panas ada, ujar kita orang belecak ada, segalanya ada di dunia ini masih baharu aja. Jadi kita berputar dari ada ke ada, maka berarti ada nama aturnya. Berarti amun ada masih nama aturnya, berarti nama aturnya itu hidup. Itu pada amun orangnya mati ada lagi. Jadi masih aja kita kawa bina, masih aja kita kawa makan, masih aja kita minum. Itu buktinya Tuhan hidup. Tapi kita jarang tergenang kayak itu, karena jarang tergenang kayak itu. Jadi ujian sidin namanya dalilnya baharu ini apa? Pian kawa kasine berarti ada bukti nama ngawakan pian. Pian tematan rumah kawa kasine, pian sudah yakin diri pian aku nih kada ada kuasa, kada ada kehendak. Lalu pian kawa kasine, berarti ada nama menggerakkan aku. Berarti ada nama menggerakkan hatiku kasine. Berarti bila orang tadi menggerakkan aku, berarti nama menggerakkan tadi hidup berarti.
pandang na hidup sebab na hidup Allah. Jadi nang hidup tadi nang kawa matu. Makanya ujar sidin wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut, maka bertawakallah kalian atas Allah taala yang hidup yang tidak akan mati. Keterangan dalil seperti dalil hayat. Maka ujar sidin maka sebantasnya bagi mukmin muttaqin selalu tawakal kepada Allah berserta dengan doa dan usaha. Jadi kamu sudah tahu bahwasanya Allah Ta'ala tadi maha hidup, maka bertawakal lawan sidin, berdoa lawan sidin, bertawakal lawan sidin, tapi tetap berusaha. Tawakal itu nak bagi orang tua aja. Tawakal itu minta aturakan. Tawakal itu biasanya minta aturakan, minta ursakan. Siapa yang minta ursakan? Kita. Jadi artinya tawakal itu kita meminta lawan Tuhan supaya kita ini diatur Tuhan, supaya hidup kita ini diatur Tuhan. Itu artinya tawakal. Lain tawakal pasrah diri. Warna ini tawakal ini minta aturakan Allah Ta'ala. Ya Allah ya Rabbi, aturakan hidup ulang. Karena Allah Ta'ala tadi maha hidup Bang. Jadi hendaklah kita ini minta aturakan lawan orang yang hidup. Jangan minta aturakan lawan orang mati. Jadi nama aturakan itu nah hidup aja. Kayak orang mati itu kita tuh hendaknya ujar ulama bertawakal lawan Allah, minta aturakan lawan Allah tuh kayak orang mati. Nanti orang mati. Orang mati itu diapai pamandian enggak? Inggih pun. Ya kan kita kayak tahu juga orang mati itu hati. Dihiringakan orang inggih juga. Diapanya kita dikubui orang inggih juga. Digusuk orang inggih juga, disabuni orang inggih juga, inggih terus. Kedua ini namanya nyari, kalau nyari, kalau pian mana mau orang kepala, bukan orang bacangan, kata turun lagi. Atau nyalahkan orang apa yang menggusuk, kamu ipik gitu. Dapat dia pamandian hanya lagi kamu pelapas saja nah. Jadi bertawakal ikal kepada Allah Taala seperti bertawakalnya mayit kepada pamandian. Diapain orang nggak dihiring kanan, oke. Dihiring kiri, oke. Di biasanya kita di dalam masakan orang oke terus. Karena yakin bahwasanya pamandian ini maaminya itu masih baik sudah. Nah, itu juga kita mengatakan bertawakal, serahkan diri kita, minta aturakan lawan Allah Ta'ala karena kita yakin Allah Ta'ala ini orangnya matur paling bagus sudah. Jadi amun kita tuh bertawakal lawan Tuhan zaman hidup. Tapi ujian ulama ada syarat orang bertawakal ini orang minta atur lawan Tuhan ini sedang mencatat lah. Jadi ujian sidin syarat kita tuh nak bertawakal, syarat kita minta aturakan lawan Tuhan hidup kita nih. Kita tuh nak minta aturakan lawan Tuhan, minta bimbingakan lawan Tuhan ada syaratnya. Kayak orang masuk sekolah juga ada syarat. Kata kawan langsung masuk. Tak suruh anak langsung masuk kan mau. Kan dia berharap kena. Masuk dulu aja kita kantor, tapi kita mau tunjukin apa kita mau daftar ngaran orang ini tulis no. Ada syaratnya juga. Syarat kita minta urusakan lawan Allah, syarat kita minta bimbing lawan Allah, syarat kita minta atur akan hidup kita lawan Allah. Itu ujar ulama ada 3 nah. Yang pertama amal kita tuh hendak minta urusakan hidup kita lawan Allah, itu dulu bujuri taubat kita. Taubat tuh bujuri dari sini. Taubat bujur-bujur dulu. Kenapa kita kada kau minta bantuan lawan orang, ulun ya, nak minta bantuan lawan bapak ikut, sedangkan banyak dosa lawan sini masalah lawan sini supan. Pasal seorang bujur dulu bapak dulu. Seorang lagi beri rancak, tak ambil apa kita, tak ambil abu sidin. Seorang lagi beri rancak, kada apa kita tahuan lawan sini, tak sambati sidin, tak sariki sidin, manggibah sidin, mangunyang sidin, minta ampun dulu. Karena amun sidin kita apa nih sidin tahu seorang itu kadang mesti merusakan pian tuh tahu rusakan misalnya orang Pak Haji atau orang Pak Haji pian katanya bener sidin aja kan berapa maksud sidin. Jadi seorang ini yakin akan aja banyak dosa. Jadi sebelum kita minta atur akan lawan Tuhan, bagus dulu kita lawan Tuhan. Lagi bahari rancak kada sembahyang, lagi bahari rancak pelanggar perintah Allah, lagi bahari kita rancak tak sama di Tuhan. Kenapa itu sama di Tuhan nak mengeluh
mengelutukan menyambat Tuhan toh. Ay kamak ko ha. Apa Tuhan nih sambahyang ko kayo orang juga sudah. Tapi tak pakai itu rezeki ko ha. Sambat Tuhan toh. Tak adu akan orang lain Tuhan. Lagi beri ujar kita kalakuan kada bagus. Lagi beri ujar kita bah kada kisah do bang. Masalah dosa tuh habis sudah beretan aku nih Tuhannya. Nambat aja kan ya kada gampangan nah. Betubat Tuhan betubat. Betubat itu apa? Menyesal. Betubat itu kan astagfirullah mengalangkang itu aja. Bertobat itu menyesal. Tobat jadi hati menyesal daripada perbuatan maksiat tadi. Lagi bahari rancak ujar kita tak ambil asam ini menyesal. Allah ampun ya Allah. Berikan duitnya ini. Lagi beri rancak ujar kita kada sambahyang menyasa ya Allah ngomong kada lagi ya Allah subhanallah ya Allah kada sambahyang Allah kada lah lain kada lah katakan kada lain kada lah memang kada lah memang kada lah lagi beri ujar kita kelakuan lawan tetangga wah ada kisah apa minta maaf bertaubat bujuri dulu taubat kita taubat itu kan menyesal dan berjanji kada lagi hendak memiliki kamu tak memiliki mantu menyesal pulang berjanji pulang yang memiliki walaupun sehari tak beli 7 kali berapa kali kan tapi menyesal berjanji kada memiliki tak buat pulang menyesal pulang berjanji pulang kada memiliki kada apa tapi bila ada hubungannya lawan makhluk merikakan kacuntan asam nininya kada lagi ya hitunglah lagi bahari ya kikiraan 10 kali lo mami kalau kenapa kita asam paninnya 10 biji seijinya 10.000 ini 100.000 nah ya Allah nah ulun ya Allah nah 100.000 nah ulun bawa kap lawan nang masjid pahalanya sagin ini ya Allah sagin ini bin ini tadi ngarannya kita sapa kan situ nah sagin itu dan Allah minta lampirnya Allah mudah-mudahan sih mau mampuni ulun ini nasakin sidin nah itu nah menyesal di hati kali hina lagi memiliki lagi bari katunggu berpacaran kada kisah doang pacaran mata ujung sana kalau bergep nah namanya bergep piset bergep nah apalagi nya laju banget menjadi kita nah bergep ampun ya Allah kada lagi lawan itu nah lain lah kada lagi ada lagi lawan itu nah lain nah ini kada lagi itu bampe nah itu bujur taubat di sini supaya apa? Supaya bagus dengan Tuhan, bersuluh dengan Tuhan. Kita aja nak berwakil lagi menikah boleh, suruh istighfar Tuhan. Bagus loh, bersuluh dengan Tuhan, bersuluh ampih buat maksiat, buat maksiat. Itu mana bertaubat bujuri dulu taubat di sini hanya minta atur akan dengan Tuhan. Yang kedua ujar sini bujuri niat, bujuri niat karena Allah. Jadi bujuri niat kita beramal beribadah itu karena Allah. Beramal beribadah bujuri niatnya. Pian tolong kasini niatakan karena Allah. Pian sambahyang karena Allah. Pian membantu laki karena Allah. Pian kita masuk anak karena Allah. Pian memasak karena Allah. Pian bertatapas karena Allah. Berataan karena Allah, bukan karena takutan lawan laki. Aku menakan memasak Tuhan ya, ada gampangan laki ko dia, terbang piring terbang. Pian juga pinanya kelakuan karena Allah sambahyang karena Allah, bukan karena bintuhan. Kalanggar karena Allah, bukan karena masyarakat. Ulah karena Allah. Karena Allah Ta'ala tuh paling gak ada katujuh sudah bila kita memandu sidin. Bibinian tuh ada tujuh di madu mian. Apalagi Allah Ta'ala itu paling kada tujuh dimandu sudah di memandu Tuhan kayak apa? Kita beramal beribadah karena orang lain. Kenapa tulah kasini? Aku tulah kasini. Jadi kita tuh amu ada tulah kasini. Supan kawan tulakan berahlil kawan. Nah, jadi Tuhan kada dilaku lah. Sarik Tuhan kayaknya aja Tuhan. Menganggap kawan lebih hebat daripada aku. Kenapa tuh lah kesini ya? Anu kan kesini tuh bawa makanan, lil makanan. Kenapa tuh lah kesini? Kan mana ya melihat namanya ya utuhnya gede lama ya. Lil ulun ya jangan gerlan ya nah. Lillah jangan namanya lillah bujuri niat gawian apa aja bujuri niat karena Allah. Jangan dibantu Tuhan, jangan dibantu. Sudah bertobat dah.
bujuri pulang niat kita lillah, jangan dimadu Tuhan, jangan dimadu. Kan sudah bersuruh kan ini sudah berbaik dan berdamai dengan Tuhan ulun kada hendak lagi memaksiat lawan pian, ulun hanya jadi orang baik, jangan lagi dimadu sidin. Nah, yang kedua lah, yang ketiga ujar sidin berusaha membujuri amal supaya sah. Amal kita tuh supaya sah kayak apa? Kenapa? Karena amal kada sah Tuhan kada katuju. Yang pertama taubat bujuri, yang kedua bujuri niat, yang ketiga amal kita tuh supaya sah. Artinya belajar. Karena bila sah itu diterima, supaya sah dan diterima mengajiannya. Pian sembahyang, cari ilmu sembahyang. Pian bakal keluarga, cari ilmu bakal keluarga. Makanya orang lagi bahir itu kada kawat dulu kawin, kamu kada belajar kisah nikah dulu. Jadi laki kada memaksakan kehendak, nang bini pun kada memaksakan kehendak. Jadi laki kada kawat ujar kita sing suruh-suruh lawan bini. Bini itu sudah memaksakan seorang, sudah menabasiakan baju seorang, sudah mengimbui anak seorang, lebih dari cukup sudah. Memasak kada kewajiban bini. Mengapa kita menapasakan baju laki kada kewajiban bini. Menggaduh anak pun yang kita menyusui kada kewajiban bini. Seandainya bini minta upah, wajib lagi mau upahi. Jangan bini aku minta nyusui abahnya sesuatu ke orang, pasal keluar. Jadi bini itu sudah banyak berbuat baik lawan kita, dan laki pun sudah banyak berbuat baik lawan pian. Kenapa lagi nyediakan rumah, nyediakan makanan. Bini itu boleh napakahnya kan banyak. Sehari itu amun orang sugih dapat 2 mot. 2 mot tuh jadi kita 2 liter. Ya cerita berapa nang sadang beres? Hah? 10. Oh 10 harap ya, 10 harap. Nah kita ya berapa? 2 liter itu 15.000, 15.000 ya biar. Seandainya laki 15.000 kewajiban sakit pian. Gosok gigi segini aja sudah ada kan, kalau saja baju 2 kali setahun itu benar Ini kada makan tiap hari hayam sudah laki mana kebaikan kita. Baju kita kada kisah lagi dan tiap pengantinan begini terus kan kebaikan laki sudah ditukarakan laki pulang gelak si genalan gitu kan. Dengan wasiwasi kebaikan laki sudah kamu dong tiap bulan orang kita kebaikan laki sudah. Jadi laki memandang kebaikan bini, bini memandang kebaikan laki rukun. Nah kayak itu lagi beri kata bilang orang kawin apa tahu ilmunya. Ilmu malam pertama ada gerbak gerumbuk mandi wajib tahunnya bisa mandi wajib nah. Ini kata orang lain ini ada tahu mandi wajib apa mandi wajibnya ada tahu. Jadi belajar supaya sah. Wudu kayak baunya supaya sah, sembahyang kayak apa supaya sah. Namanya nyuruh sah itu siapa? Allah lawan Nabi Muhammad 3 itu nah. Bila 3 itu sudah bujur, taubat sudah bujur, niat sudah bujur, ibadahnya sudah bujur, maka datang bimbingan Allah, datang aturan Allah lawan orang yang tadi, napa aturan Allah lawaninya. Yang pertama ujar sidin, bila inya dapat nikmat langsung syukur. Kan dia minta atur akan lawan Tuhan. Ya Allah ya Nabi, ulun minta atur akan lawan pian hari ini ya Allah. Jangan sampai ya Allah ulun matur diri ulun. Karena ulun ni la haula amun ulun matur diri ulun camu Tuhan camu. Pian saja. Makanya ada tuh wala takilni ila nafsi tarfata'in. Jangan engkau serahkan diri ulun wahai Allah kepada diri ulun juga sedetik pun. Karena ulun kata kamu atur, nama atur tu biar tolong aturakan ulun. Lalu ya Allah Rabbi aturakan ulun ya Allah hari ini ya Allah. Ini ulun jual es nak. Sekalinya panas harinya, payu esnya langsung ke alhamdulillah. Ya Allah aturakan ulun ya Allah. Berjual es, wow hujan. Langsung Allah Ta'ala andak di hatinya sabar. Amun orang kada bujur nangka ini tuh tak dapat nikmat amang alangkang dasar juga es pun mang nyaman es pun mang nyaman. Aku bisa mulai es tahulah lain kada payu es
takraw hujan. Tuhan nih kada melihat aku sing banyakan mulai sama tuh burung makna. Dalam banyu mah ada bakalnya ya Tuhan, kada melihat kan? Seorang kata minta aturakan lawan Tuhan, minta aturakan lawan Tuhan, hatinya langsung dijagakan Tuhan. Dapat nikmat langsung syukur, dapat bala langsung sabar, otomatis Tuhan mengaturakan. Nang kita kada diatur Tuhan ya kayak itu aku bicikap. Aku bicikap pula salun pas kanan, kiri, atas, bawah. Aku bicikap pula buruk-buruk. Wah, kau rambut. Rokok kita sama puting nah gerang pahumaan hujan terus. Benih rabah, banyu dalam. Sambil buruknya menggurudok pula. Dasar Tuhan nih, kan gua mata loh. Ayo biar. Nah sumpah itu, kenapa seorang kadang minta aturakan lawan Tuhan. Amun kita minta aturakan lawan Tuhan, walaupun kasat matanya kada bagus, tapi di hati langsung diambil gitu, sabar. Kenapa ya sabar? Tahu ini kehendak Tuhan. Dan kehendak Tuhan pasti ada hikmahnya, pasti bagus. Jadi ulun kita misalnya pian garing, gimana bagusnya garing itu aja, sakitan awak ya ada bagus lah lo. Tuhan mau pian di dunia, bahasanya itu gimana? Pian diurut Allah Taala langsung di dunia, pian banyak dosa, lalu digaringakan Tuhan, diurut Tuhan di dunia, supaya apa? Supaya jangan diurut lagi di hari kiamat. Di mana kita di neraka, amun tabuat tak akhirat urutannya sakit. Amun urutan maijah kan tapi sakit dah, paling girigo beneran. Nah, bila kita tuh diberi Allah Taala musibah, yakin akan aja itu mengurut dosa-dosa kita. Banyak mata salihu banyak. Jadi Allah Taala hendak menyayangi hamba ini di dunia diberi sidin cobaan itu supaya apa? Mengurutnya di dunia aja. Tangan maijah tuh kayak ini bener paling gana kayak tangan ulun. Amun tangan malaikat kan kayak gendul lebih. Jadi diurut sidin tuh ya luhur dan besar ada hikmahnya itu. Jadi apabila dapat nikmatnya langsung syukur, apabila dapat bala musibah inya langsung sabar. Itu orang yang diatur tuh. Hendak apabila inya kawa beribadah, inya melihat ini anugerah Tuhan. Tak kawa sembahyang hari itu. Bagus sembahyangnya. Kada gana hitung, kada gana talinya, kada gana kepala, ujarnya ini Tuhan yang mengawalkan. Alhamdulillah aku dikawakan Tuhan. Ini ujarnya anugerah Tuhan lawan aku. Coba orang mau ibadah, kada minta atur kan Tuhan. Aku lah di kampung ini aku lah jadi imam. Amun aku kada jadi imam mati langgarnya. Nah, kamu kada aku bergerak subuh, ada mata badan langgar. Kada aku baratnya ini langgar ini siapa nama bikin aku aku harus. Amun ini kata inya memandang apabila berbuat ibadah nang dipandangnya ini anugerah Tuhan, ini pemberian Tuhan. Karena ia sudah minta atur akan nama Tuhan, jadinya diatur Tuhan, gerak-geriknya diatur Tuhan, hatinya pun diatur Tuhan. Ketiga lah. Dan yang keempat, apabila orang sudah kita minta atur akan lawan Tuhan, apabila inya tak buat maksiat, langsung bertaubat. Kan manusia itu bisa berbuat taat, bisa berbuat maksiat. Pas kagawi maksiat, langsung situ sini juga menyesal, langsung situ sini juga bertaubat. Kada kayak kita, wah, dapat sekolah tabuah binian mungas pa mah. Kantong lato na kacar ko na sa kulilingan kampung ni agakan niya mara. Palihat orang kada bungas na binian. Inya man bungas. Inya man bungas. Orang ada dah itu anak. Ada apa lalu? Palihatnya bungas. Pamer maksiat ayahnya. Ini kata apabila tagawi maksiat langsung bertaubat. Dibukakan hatinya oleh Allah langsung bertaubat. Makanya Yasin, bujuri dulu taubat kita lawan Allah, bujuri dulu niat kita, makanya kita
niat kita dan bujuri ibadah kita supaya kita kawa malubi Allah. Ya Allah ya Rabbi, aturakan kehidupan ulun. Bila Allah Ta'ala mengatur kehidupan kita, maka nyaman. Bila tak dapat nikmat, maka ia syukur. Apabila ia tak dapat bala, maka ia sabar. Apabila ia tagawi, namanya kita tagawi ibadah, langsung ini melihat anugerah Tuhan. Dan apabila tagawi maksiat, maka inya langsung bertaubat. Maka ini kita sambung ulanglah menjadikan hikayat. Allah Subhanahu wa taala alam bisawab. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita bertaat. Mudah-mudahan dengan berkat Rasulullah, dengan berkat ini majlis, dengan berkat wali-wali Allah Subhanahu wa taala, dosa-dosa kita, dosa keluarga kita, dosa mama kita, dosa jiran tetangga kita diampuni oleh